Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан вешин кӀант Кадыров Хьамзат республикан кхерамзаллин кхеташонан куьйгалхо хӀоттийна. Хьалхо Куьршал кӀоштан префект вара иза. 23 шо долчу Кадыров Хьамзата чекхъяьккхина ЦӀонтарара хьафизийн школа а, Нохчийн пачхьалкхан университет. 2018-чу шеран аьхка дуьйна Куьршал кӀоштан урхаллехь вара иза. Ткъа Соьлжа-ГӀалин мэр лаьттина йишин кӀант Закриев ИбрахӀим шен администрацин куьйгалле схьавалийна мехкан урхалхочо. Закриев мэр волчу заманчохь ненан вашас Кадыров Рамзана даим масална тӀехӀоьттура иза кхечу хьаькамашна. Карладоккху, Закриев ИбрахӀим Кадыров Рамзанан йишин Зулайн воӀ ву. Москвахь лакхара школа чекхъяьккхина, экономикан говзалла карайерзийна ву Закриев. Юьхьанца вице-премьеран гӀовс лаьттира иза, иштта финансийн министран когаметтахь Ӏийра, вице-премьеран даржехь хан яьккхира цо. 2018-чу шеран аьхка хӀоттийра иза шахьаран мэр. Ткъа дукха хан йоццуш Нохчийчохь дешаран, Ӏилманан министр хӀоттийна Байсултанов Идрис а, цуьнан гӀовс гӀентахь тӀечӀагӀвина Ӏеламча Хариханов Асвад шаьш дӀахӀиттийначул тӀаьхьа Соьлжа-ГӀалин школашкахь хийцамаш бан болавелла. Министраллера комиссеш ю тхуна схьаоьхуьйтуш, классашкара хьал цхьаьнатовла цара. Берашка дресс-код ларъяйта аьлла тӀедиллина тхуна. Зудаберийн коьртахь йовлакхаш хила деза боху, йина кӀажарш йолуш. Мегар дац месаш охьахецна лела. Божаберашна тӀехь кӀайн кучамаш хила еза, иштта массаьргахь хуьйцуш юху мачаш, аьлла дийцина «Кавказский узел» агенталле Соьлжа-ГӀаларчу школан хьехархоша. Иштта педагогаш далхадо, шайлахь аттестаци ян дагахь бу министраллан хьаькамаш бохуш. Китайхь коронавирусах ун даьлла 42 эзар стагана. Могушалла Ӏалашъяран къоман комиссин зерашца таханлерчу чиллан беттан 11-чу дийнахь велларг 1016 вахархо ву. Ехначу буса ун даьлла кхин 2468 стагана, цамгарх кхелхина 108. Китайхь дарба деш ду 37 эзар сов дархочун. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.